Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla da sizlerleyiz. Bugün köydeyiz. Güzel, yağmurlu, sisli bir hava var. Yeni bir video çekelim dedik. Bayağıdır çekmiyoruz. Böyle doğa videoları, köyümüzden estantineler çekelim dedik bugün. Hava yağmurlu, sisli güzel bir hava var. Şöyle yukarıları görüyorsanız. Bununla ilgili güzel bir video hazırlayacağız inşallah. Bilmeyenleriniz varsa biz Trabzonluyuz. Burası eski adıyla Ziganoy dediğimiz. Gerçi herkes tanır. Herkes bilir buralarda. Trabzonlu olanlar. Kozluca köyü yeni adı. Burada güzel bir hava hakim. Biz Trabzonluyuz. Buralar fındık bahçelerimiz var. Yani burada genel itibariyle fındık toplanıyor. Arkamda gördüğünüz serender eski bir yapımız var. Hemen şurada. Şurada. O da eski serender yapımız. Aslında onu da gösterebilirim size. Bunlar çok eski zamanlarda bizim büyük dedelerimizin yapmış olduğu bir yapı. Bunlar eski böyle ağaçlarla yapılırdı. Çivisiz geçme şekilde yapılırdı. Tabi biz bunları şimdi odunluk eski eşyalar falan koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Tabi biz bunu modernleştirdik biraz merdivenle. İşte bakın. Şunlar için bazı şeylerde soruyorlar. Bunların ne oldukları hakkında şu şapkaların. Bunlarla ilgili de kısa bir bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi biz burayı odunluk vesaire olarak kullanıyoruz. Arkadaşlar bu gördüğünüz şapkalar tabi eski zamanlarda buğday, mısır unu, işte tahıl ambarı olarak da kullanılıyordu buralar. Çünkü niye? Soğukta beklenecek veya işte kışın kullanılacak malzemelerin çoğu serenderde muhafaza edilirdi. Bunlar muhafaza edilirken tabi buranın faresi, böceği, işte haşeresi de tabi böceği engellemez ama o gördüğünüz şapka gibi olan şey farelerin direkten tırmanıp üst kata çıkamamasını sağlıyordu. Bununla ilgili de o zamanlar yapılmış bir önlem, yani basit aslında bir dekoratif şeyi de var. O yüzden böyle bir kullanıma sahip. Tabi eskiler farklı, şimdi daha modern beton evlerle hayatımızı sürdürüyoruz. Evet, birazdan yukarıları drone görüntülerimizi de yayınlayacağız. Onunla birlikte sizlere güzel bir görüntü sunmaya çalışacağım inşallah. Evet, köy böyle. Hafta sonu köyünüzün olması güzel bir şey. Gelip burada, tabii koronada insanlar daha çok bunu hissetti. Bu tarz yerlere sahip olanlar artı bir avantaj, hatta iki avantaj önde diye düşünüyorum. Şimdi yavaş yavaş havadan köyümüzü görmeye başlayalım.
Trabzon'umuzun manzarasıyla sizleri mutlu ettiğimi düşünüyorum. Şimdi tabii köyler şu an soğuk arkadaşlar. Birkaç hafta önce dediğim gibi, daha önce de belirttiğim gibi kar da vardı. Tabii şimdi kar kalktı ama yeniden yağacak, bekliyoruz haftaya. İnşallah o görüntüleri de paylaşırız. Durumlar, vaziyetler bu şekilde. Gördüğünüz gibi insanın bir köyünün olmasının en büyük avantajı hafta sonu bizim gibi pazar günleri, hani yazın genelde köydeyiz ama pazar günleri kafanızı dinlemek için birebir bir aktivite oluyor. Hem sizin hem çocuklarınız için güzel bir aktivite oluyor düşüncesindeyim. Evet arkadaşlar, bu haftalık bu videomuz bu kadar. Beğenirseniz ve abone olursanız bizleri memnun edersiniz. Bu videoların gelmesinde katkınız olur. Çünkü biliyorsunuz bu tarz hobi işlerini hani hem işten güçten vakit ayırarak yapıyoruz. O yüzden hani teşvik anlamında güzel olur. Sizleri seviyoruz. Sizlere güzel bir Zigano pazarından sevgiler, selamlar.